Ka lawm. Atu bantukin caan ka vun ting kho ve ṭhan i caan a ka serpiaktu le cun kan bia ngai dingin caan a pemi hika hin kan min i hmuh khawh lomi kan mipi hna ramchung ramleng nan zapi cungah lawmhnak ka ngei ti kha hmasa bik in chim ta ka duh i liamcia caan ah khan atu lio i kan thawngpang a linsa ngaimi Hakha khuapi laknak ding kong caah hin mipi lei in biahalnak tampi kan tonmi um i cu biahalnak kan tonmi pawl tu kha anmah he biaruahnak caan ṭha kan ngeih lo caah hika hmun tu hin kaa timtuahmi tete tawi tete an um i a ngeih zia tu kan chiat piak lo timi kha vun vun sawm ṭhan hna kan duh i cun hika lei in tlangautu lei in host lei zong in biahal biahal ding a um sual si ahcun ka chim ṭhan ve te law kan ti khawh tawk te kha vun leh ṭhan ta ka vun leh ve te hnga timi zong kha ka siaherh ngai mi si. Mipi nih zei ruang dah lak la lak lo kha amah le mah a ṭhih pheih mi um e a caan za tana za lo na te khan si tuan kan chim bantuk khan cu si ca khan atu zing caan i kei nih kaa timh khawh tawk te kha kha siaherhnak te he ka ngeih piak hram te timi kha vun chim ta ka duh mi si. A hmasa bik ah Hakha lak zei ruang dah a herh timi kha mah in khan ka biahram vun domh ning law Hakha lak hi zei ruang dah a herh timi ah khan Pau dothlennak a hram kan i thawk ning cang cio hi a hram dawi ṭhan kan hau hnga i zeicahdah hriam kan tlaih ti tiang khi coih ṭhan kan hau hnga. Cun CDF Hakha hi Hakha lak ding, Hakha khuapi uk ding si loin zeicahdah kan dirh hnga? Gorilla Street an timi piohcia tuk men kan ti sawhsawh men lawng khin maw um khi mizapi nih na kan ruah piak hnga ti zong khi mizapi sin zongah bihal ka duh ngai ve mi hna si. Thong kum 20 le kum khat February ni khat ah uknak chuh kan tong i cucu kan duh lo tiah February ni sarih in lamzawh kan rak i thawk hna i mah thla tan ṭim tiang mah thla tan ṭim tiang hrawng kha pehzulh tein lam lam kan zawh kho hna. Cu lio i mizapi kan au thawng kha kan au thawng a simi kha atu tiang kan nih nih cun kan philh lo i kan i tlaih peng rih ko. Kan aumi cu federal democracy uknak kan duh kan ti heh tiah kan au lenmi kha Hakha lak loin temhinnak tuar loin cabuai cung biaruahnak menmen in cucu kan duhmi kan tlang au cu kan hmu kho lai ti hi tah mizapi nih na kan ruah piak kho maw? Nan ruahnak si sual maw ti zong kha biahal chin ka duh ve hna. Dothlennak hi a donghnak ahcun cabuai cung biaruahnak zong kan phan te kho ko men nain Cu biaruah khawhnak ding ahcun zeimawzat kan ṭhawnnak a langh le kan nam khawh hna cu a hau ve hrim ti zong kha keimah pumpak hmuhnak a si. Cucaah pau dothlennak cu lamzawhnak in aa thawk i hriamtlai hau dirhmun tiang kan phan. Kannih CDF Hakha nih cun lam kan rak zawh lio i kan au thawng kha nihin ni tiang kan khel pengmi a si caah kan au thawng a simi federal democracy kan timi a theipar mah te khuakhan lairel khawhnak kan hmuhnak hnga ding ahcun Hakha lak hi a biapi mi ah kan chiah ve caah Hakha lak a hau tiah timhtuahnak kan ngeihmi a si i ti zong kha fianchih kan duh ve mi hna si. Lam kan zawh lio ah khan minung thong thum thong li tiang lam a zawhmi kan rak si i nihin ni caan tiang ahcun cucu lam a zawh ṭimi lila hachatian nifatin te sanlapia i aa thawhmi hmanh nih khan nihin ni caan cun Hakha lak a hau lo tina Hakha lak a ton tuk rih tina kha kan au cio hna i cucu fiang hua halo maw kan hawile an i thawh ruang ah maw lam zong kan i thawh ve ti zong kha kan quality pawl kha atu cun a vun lang thluahmah cang i nang zong cu dirhmun i naa tel ve lo nak ding ca kha kan mipi hna zong sawm kan duhmi hna si. Cun a pahnihnak ah Hakha kan lak ruang hin zeidah kan hlawk lai i Hakha kan lak ruang hin zeidah kan sungh lai ti kha an kan hal tawnmi cu si. Kan hawile chung zong khin dothlennak kan tuah ruang hin zeidah kan sungh lai timi kha zeidah kan hlawk lai timi kan hmuh loin dothlennak kan tuah ruangah Hakha kan kah ruangah zeidah kan sungh lai timi tu khi a ruatmi an tam deuh tawn i bia kan i ruahnak zong cucu an kan hal tawnmi cu si. I Ramchung ramleng Hakha thisa a ngeimi nih cun Hakha lak Hakha uk cu an duh tuk cio ko nain an lungchung cun Hakha lak i Hakha cu a luatmi ram si uh, zalennak a ngei cangmi ram si cu an duh tuk cio ko na tein ralhrialnak ral ralzamnak ruangah inn le lo kangh hei ti inn le lo kangh ṭeh lai sian lo ahhin an duh lomi a si ti khi kei ka cuanh khawhmi cu a si. A lang le tlang in Hakha thawngpang an theih ning le Hakha khuachung ah ral an umtu ning, an cawlcangh ning an cuanh hna tikah rampi pakhat i cozah ralkap cu kan fale nih hin an tei kho hna hnga maw ti le kan pawngkam khua an kangh an paam ning an theih cio tikah mah lam ah an i ṭhihphaih cio hna i thinphang thlalau in an um cio hna. Cucu kan mawhchiat bak hna lo. An theih khawh tawk information cungah khan an lungput kha aa hnechanmi a si caah a si. Hriamtlai veve nih cun kan sining kan i dothlat veve tikah kan i ngamh. Mizapi nih an theihmi information le kannih nih kan theihmi information aa dang tuk ve tikah kan ral hi sungh a thiammi an si ti kha kan theih i Kannih zong ṭha tein kan i sersiam ko a si ahcun Hakha ummi kan ral hi a tei kho dirhmun kan si ti kha kan lungput cu a si. Cucaah Hakha hi kan lak khawh ahcun Chinland huap in ral tei ding kan duhmi le federal democracy zauk phung hi kan ser khawh lai i 1947 Panglong Agreement a minsen thutmi kha kan hlawh a tling kan hlawh a tling hnga. Cucu kan hlawknak a si hnga ti kha kem nih ka ruah khawh tawk si. Kan sungh hnga dingmi ahcun kan theih cio bangin kan inn le lo a kaang a ṭet lai, mizapi a khawng hliammi kan um lai, a pami kan um lai bantukin kan ralkap hna zong cu ṭhiamṭhiam. Raltuk kan timi ah hin meithal le kuan i put i kah sawsawh men lawng hi a si lo i chawva tampi a dih. Atu zong ah kan host Pu Tluang nih a chim cang kha US dollar in ting hlei sarih kanmah Lai lei in ting thong sawm sarih fai. Cucu suingun chawva dih ding tiah estimate suaimi cu si. Cu vialte cu kan dih kan heumi ah kan sunghmi ah a si hnga. Chawva dih heumi sunghnak ah hin a man a fak deuh rihmi cu kan ralkap hna, kan mipi hna nunnak le kut le ke kha man ngei deuh an si te lai i cucu nihin ni i kan cu vialte i kan temhtuar innak nih cun kan temhtuar hnga dingmi le kan temhter tuar ciami pawl nih hin kan Chinland dothlennak tuanbia hi a ṭial te lai ti kha kei ka hmuh ko tawk cu si i Hakha cu khuapi a si caah lak ding ah hin a tuan deuh rih lo maw ti zong kha nai online i a linsa ngaimi cu si i kan president zong nih bialehnak an tuah cang cun mi tampi zong nih an vun tuah cio cang ko natin data tlawmpal te he vun chim ta ka vun duhmi si. Mah biahalnak hi kan mipi sinin hal kan ton zungzal mi biahalnak a si i kan president nih cun Hakha lak cu a za deuh rih lo nan kan ti si ahcun aho nih dah lak a za cang tiah a kan thanh te hnga i zeibantuk tahfung in dah lak a za cang tiah kan tah hnga tiah online biahalnak ah a chim cangmi kha a tling tuk tiah ka hmuh i ka pom bak ve mi bialehnak si. EAO pawl zong an khualipi cu an hrial cio rih ko hna. KIO, KNU, AA an si ah atu lio ah a ṭhawng bakmi service zong in a sau bakmi an si ko nain an khuapi an tawng kho rih lo caah Hakha khualipi lak ding cu a tuan deuh rih ko tiah bia an kan beuh tawn kan mipi sinin. A si ahcun tihin cuai thlai chunh usih law mah ruang hna ah hin an khualipi hi an hrial rihnak hna si hnga maw ti kha mizapi sinah biabeuh ka duh ngai ve hna. Kachin khualipi Myitkyina ah khin an khualipi chung Myitkyina ah khin urban operation timi Myudun sisini khi anmah Kachin hriamtlai local PDF siseh anmah KIO KIA nih khin ta voi zeizah dah urban operation khi an tuah khawh cang ti kha mipi hna zong vun dot ve rih hmanh u. Nihin ni caan tiang an tuah timi thawng kan thei kho rih lo. Cun Myitkyina ah khin miphun pakua cawhhrup in khua an sa i Amah Myitkyina khuachung lawng khin minung milu hi singkhat le thong sawmriat le thong sui le zara sawmsui le pali an um tiah thong hnih kum 20 le kum thum April thla data ah khan an langhter mi si. Cun Myitkyina khualipi chungah khin inn thong 30 le zala 84 a um i chungkhar he thong sawm ah thong 20 le thong kua le zariat le 85 khua an sa ti si. Cucu Myitkyina khuachung, Myitkyina khualipi chung lawng i a ummi si. Myitkyina myone kan timi Myitkyina peng chung i kha si loin khuapi chung data lawng ka si. Cu bantukin KNU Karen i an khuapi simi Pha-an khin ta amah KIO an si ah local an si ah zei bantuk in dah myone si sing i piauhcia si sing i khi voi zeizah dah an tuah khawh cang ti zong kha vun don hlat ṭhan kan hau hnga. Zei dawng dah an tongh ve rih lo. Cun Pha-an ah khin miphun pahra cawhhrup in khua sa ve min si i an milu hi thong 40 le thong sarih zanga le hlei sarih in um tikha April chung 2024 2023 April de ta si 2024 cu tam nong tam deuh kho men a zor zong an zor deuh kho men inntung in thong 12 le zanga le pali in um ti si. Cun Rakhai khualipi atu lio ah a ṭhawng bak tiah vawleipi nih interview tuah a duh ngaimi hna Rakhai Sittwe ah khin milu tingkhat le thongkul le thonghnih le zanga le 25 an um. Inntung in thongkul le thongthum le za le sawmnga an um. Kannih Hakha hi tah i zoh usih law Hakha inntung thongruk le zanga 59 lawng a inntung a dirmi si i a milu in thong 30 le zariat le 94 kan um tiah 2023 April thla de caah hmuh khawhmi si. Cu hna cu cuai kan thlai chunh tikah hin kan sining khualipi kan sinak in kan inntung le kan milu zoh khin kan i thlau ngai hna. Cu ruang hna ahcun annih milu an tam tikah inntung an tam tikah cu ruang hna ahcun miphun zong an i cawhhrup tikah hin urban operation timi mit singi hi an tuah khawh lo hna si hnga maw? Cucaah cun hika hi vialte minung tampi an ngeih caah zamnak ding le cikhat i dornak ding ah an timhtuah lio hna si ve sual hnga maw? Milu an tam tuk caah hin timhtuah caan tam deuh lak hna an hauh hna si sual hnga maw ti zong kha kan mipi hna sinah cuai thlai khawh ding ah cucu data te cu vun vun chim ta ka duhmi si. Cucaah dothlennak a tuah kan tuah ṭi hawi kan innpa hna nih an khualipi lak an i timh rih lomi khi kan milu kan inntung aa thlaudan le an khualipi ah ralhrang thazaang zeizah dan um i an khualipi cio ah hin rampi huap in zeidah a biapi mi um ti tiang zong khi cuanh chih cio kan hau hnga. Burma ram khualipi vialte lakah Hakha tluk in a ṭhangcho rih lomi khualipi hi milu tlawmmi khualipi hi kan um ti hnga maw ti zong khi kan kherhlai chih ding ah khin a va tel chih hnga. Cucaah cun atu Hakha kan dirhmun ah khin KIO, AA, KNU pawl khi kanmah Chinland huap ah khin anmah khi sana selaw anmah dirhmun khin kan Hakha khualipi khi si selaw hawizang tuk in an rak nor diam cang hnga. Kannih kum li chungah atu atu lawng kan i timh hi si i cu zong cu mipi pawl nih khan hi zei ruang dah anmah nih khin biahalnak hi a kan tuah ngai ve hnga. Mah tluk thazaang a dermi ralhrang zeimaw zate lawng a ummi le milu a tlawmmi ah hin zei ruang dah nan ting cang lo, zei ruang dah kum li chung ah hin zalennak ṭha tuk in nan rak ser awk cang ti zong khi an kan mawhchiat len lai ti zong khi keimah pupa nan ka cuanh khawh tawk si. Cucaah cun Hakha khualipi lak hi ngamh lo awk zeidah a um hnga ti khi bihal bihal ka duh hna i a tuan tuk rih lo maw kan timi hna hi rampi huap tiang in a hmasa bik khuapi a la khomi si hna usih law tuanbia thar ṭial hna usih ti tu khi mizapi sawm kan duhmi hna cu a si. Hawi nih an lak cio hnu lawngah kan lak ve lai ti phun hawi tuah hnu lawngah kan tuah ve la kan tuah ve ding a si he te hrawng hawi tuah hnu hawi zulh hnu ceu lawng i tuah ve timi si loin a tuah hmasa bik tu si zong hi cawng ve hna usih ti zong kha chapchih ka duhmi si i cu bia cu ka chim khawh tawk si law biahalnak la caan ṭha ka ngeih ṭhan sila hun pe ṭhan te la Pu Tluang ka lawm. Atu kan dothlen a hak timhlamhnak caan ramleng lei phaisa lei timhlamhnak lawng ham a si. Atu ah ramchung lei ah ralkap training pekmi hna kan ngei ve maw? Voi zeizat hrawng dah aa pe ve cang ti khi chim awk a ṭhat ahcun ti. Mah cun cucu training pek ahcun mi zeidah nan, nan auh hna, zeitindah sawm ning an si. Ramchung minung zong nih atu kha phone lai a vong ngah pah cang ca khan zeimawzat an von theih a herhmi cu zei minung kum zeizat in kum zeizat tiang nan rak i thawh hei ti bantuk sawmnak tete zong kha van kan pehpiak chih law zeidah nan tuah timi kha cu he pehtlai in mipi zong nih cu training kaimi an um si ahcun zeidah bawmh a training kaimi caan zei khi dah nan herh bik zei khi dah zaanghlei van cawi u sila ti nan duh bikmi a si ti te zong kha nangmah nih mah kong he pehtlai cun van kan ruah dingah upatnak he yes kan van in sawm. Tuan do kan chim bantuk khan Hakha laknak ni caah zeidah nan i timh cang ti kha a va si hnga i training na tau lio hna maw si zong kha a si hnga i cucu biahalnak kan ton ṭhiammi cu si. Uh, kan ral hi a sung kho vemi an si ti kha tuanpi nang kan chim cang i a sung kho vemi an si sungh a thiammi ralkap bu an si ve. Kannih zong ṭha tein kan i sersiam si cun cu ralkap bu a tei kho dirhmun cu kan si ti kha kan lungput a si caah Hakha khualipi laknak ding ca hin ralbawi vialte meeting kan tuah cun a dangdang kanmah CDF kha kan cawlcangh khawhnak hmunhma zong khan hachatiah biaruahnak kan ngei i step by step te khan cucu kan herh la cucu kan herh la timi kha plan tampi kan ngei ve. Mah chung khan kan i timhtuah mi kha si i kan i timhtuah ning kha cu vial cu cu vial cu kan tuah lai cuti cutin kan tuah lai ti kha cu detail in khan cu chimh awk a ṭha lo i a chungpi tiang vun purh dah awk ṭhat lo ca khan atu lio kan tuah mi cu kan theih bantuk online zong ah zalong te kan tar mi cu Hakha khuapi lak ding caah kan mino hna kan herh hna timi kha official te kan tar mi kha si ko. Kan i herh hna a ra laimi cuni thla cun training kan tuah lai i cucu training ahcun rakai bihrim miphun dawtnak lungthin na ngeih si ahcun na miphun na dawt tak si ahcun kan rampi laknak ding ca kan rampi sersiamnak ding ca i thawh ve ti kha kan tlang aa cu si. Atu zong training kan tuah cuahmah lio si. Kan training hi atu lio kan tuahmi ah hin basic training zong um, cun refresher training zong um, cun reserve training zong kha khan kan kal. Basic cu ralkap sining a thei rih bak lomi tinṭan a rak kai bal rih lomi mithar kan palai. Mithar cohlannak training kha si i an kai cuahmah. Cun refresh cu a rak kai ciami pawl kha an tinṭan kainak a sau pah cangmi pawl kha sining an philh ṭhan sual lai timi kha muan kawl kan mun i hlat ahcun muanman tinṭan kha si. Cu zong cu an kai cuahmah lio si. Cun Hakha Township Reserve kan timi ral noh ṭan kan ti lai ma a le ṭan kan ti lai ma cu i a um ding pawl general supply zong an si kho kan herhmi thilri chankhintu chuankhintu zong kha kha pawl ca zong khan tiah phunthum ah ṭhen in training kan i pek cuahmah lio si. Cu kan training kan tuahnak zong ahcun mipi hna zong nan kut cio ding in hika hmun zong hin putluang le a ka hal lio si ca khan vun tat ta chih kha ka duh i au cio paoh zapi ca i kan i harh si zong ah pumpak cio ti zong in tuan dam putlang le sim bantuk minung pakhat te ca pumpak ca i kan ralbawi hna si zong ah ani caah cucu cucu ti zong kha min thliar te zong in nan kut nan samhmi te kha kan nih caah tulio ramtang ah zeihmanh hmuhnak kan ngei lo caah khan kan hmuhmi pawl hi kan ralkap kan ralkap lila hi kan hmu hna i kan meithal le kan kuan kan zel le kan uniform le kan buk le kan ihnak pawl lawng hi nifatin te kan hmuhmi cu an si i cucaah cun ho cio paoh nan kut samh dih ding zong ka kaan sawm chihmi hna si i tuan deuh te khan an chim pahmi Pu Cawn zong nih kha chim pahmi khan le Pu Thawng zong nih chim pahmi khan Hakha lak he Hakha rawhnak salai mu ti zong kha atanai comment ah khan nan hrawh lai ti zong kha an vun ṭial mi ka hmuh i cu ka vun sia herh ta i ka vun pe ta lai putlaw ruah zia tu vun ka thiam piak law. E Hakha lak he Hakha rawhnak salai mu ti a khan hlan chan nih pathama ka basit duty ka basit hrawng kha si selaw a fawinak cu colony chan ne cheh chan kha rak si selaw cu hi biahalnak hi biahal phu ngai a si ti ka ruah. A ruang cu power ngeih le chawn kha an i cuh cio caah ram tampi tuk le tei kha an i zuam cio hna i khua le ram hrawh kha rawh kha zeihmanh ah an rak rel cio hna lo. Asinain kannih cu Burma rampi uknak ṭhalo in a kan hruaitu cu nan theih cio bangin rampi mi tam deuh nih cun an duh bak lo a si. A ruang kan ti ahcun hramhram in uknak a kan chuhmi le ralkap uknak a si ruang ah ti kha kan bia funnak ah khin a va fun kho bik hnga i cucu hramhram in uknak a chutmi pa ukhruainak cu kan khualipi simi Hakha zongah a nehnang mithmuh kuttongh in kan hmuh ve caah cu ralhrang uknak cu kan hrawh lai i zauk phung ṭha kan ser lai ti kha ruahchannak le timhlamhnak mi a si caah Hakha lak i Hakha lak i tim hi Hakha rawhnak si loin Hakha sersiamnak tu a si ti kha kan i fian cio a hau. Rawhnak kan ti tikah a muisam in cun dothlennak aa thawk tikah cun kahdohnak aa thawk tikah cun a rawk kho ko men nain a theipar ahcun hlawknak zalennak a si te lai ti zong kha kan cuanhpiak chih ve timi kha mizapi sin khan nawlchih kan duhmi hna a si. Hakha laknak thawngpang hi mipi lungthin zong a rawhter ngai ti kha lamton khan lamton caan i biasi phai le biaruah kan kan ton tawnmi a si. Hi hi nih hin mipi lungthin a rawhter ma a ṭhawnter ma ti kha kanmah cu zong kha kan i hal ṭhan kha hau ngai i hi kong belte hi cu fianghlang tein theih kan duh si ahcun caan tampi pek in research tuah phu le caan paper ṭial phu ngai a si hnga i minung ciocio zong ah hin a chim kho deuh le a ṭuan kho deuh ti khin kan um i chim ṭhawngmi pa nih voikhat a chimmi kha minung zakhat aw-an a tluk khomi zong a si i kan biahalnak hi yes le no ti ding ah khin a har ngaimi si hnga. Mipi lungthin ma ṭhawnter a derter maw ti a khan. Hakha khualipi dah ti lo ahhin cun khuakip te kal lai hin Hakha peng chungah khuakip te hi zalong tein kan kal kho i biaruahnak kan ngei kho i khuami hna zong he zalong tein bia ruah khomi kan si. Hakha khuachung bal cu kanmah zong sangkhat hnu sangkhat lut in mipi he ton biaruahnak ngei i an lungput hal awk a ṭha lomi dirhmun kan si. Anmah lila zong kan sinah rat in ton biaruah awk ṭha dirhmun kan phan kho lo caah khuakhan lairelnak ah hin a har ngaimi thil pakhat cu a si ve. Upa pakhat hnih he lampi ton biaruah ah hin nan kah ahcun hi hiti hin dakaw kan si dih lai hi nan mipi hna zawn nan kan run taktak a hau ko lai hi nan lungthin thup deuh in nan i put dah hau ko lai hi atu ning in cun mipi he mipi nih an i aukat bak hna lai lo hi mipi nan nan hlat hna lai ti zong hi kan ton ko nain cucu fek taktak a si maw ti ti ding ah khin cu nu cu pa cu mizapi nih mah bia an ruah taktak ko hnga ti le mizapi lungput a keng kho taktak hnga maw amah pumpak lungduhnak dah a kan chimh ti zong khi thleidan ṭha kan hau ve ding hnga i atu comment nih hau lo hau lo timi zong kha mah ruah ah chimmi tu kha si i a lungthin a ṭhawngmi a tha thomi zong an um ve bantukin thi le sa ngandamnak ruangah inn le lo siaherh tuk ruang zongah thinphannak an ummi zong cu an um ve ko lai. Ramchung nak in ramleng ummi tu hi Hakha khualipi kahdohnak kong ah hin a phunzai deuhmi an si deuh rua tiah keimah nih cu ka hmuhmi si. Rualchan cingla hna an dawt tuk hna lungzong in a si lai i rethei zaangba taktak in inn le lo an ret piakmi hna rawhral lai an sil lo ca zong ah si kho i ka chim khawh lomi a ruang tampi zong ah um kho men. Cu pawl vialte an thinphannak le an phunzainak cu a dikthlir in kan fiang dih lai lo nain anmah tluk zong in kan tuar kho ve lai lo natein hmailei kan i ruahchanmi kan hmuh te hnga dingmi a theipar ruah te ah hin nunnak hmanh kan thap i kan doh lai tiah kan i tim. Kannih zong Hakha khualipi chungah kan inn le lo a um ve i kan nupi le kan fale kan chungkhat le rualchan cingla zong Hakha khualipi ah um ve ṭhiamṭhiam men si. Caan tampi ahcun kah a timtu hna hi social media chung i an kan ti ning ahcun CDF Hakha nih kan kah cang lai kan ti tikah CDF Hakha nih an kah cun inn inn a kang lai, a ṭet lai, mipi kan zaam lai ti kha an ṭih cio i Hakha inn le lo a ngei lomi le chungkhat a ngei lo komi khi CDF Hakha hi kan lo. Selfish mi hna khi kan lo tawn. Cesa phanh le kha cuka ram cu va kap ulaw na kah khawh dih si ahcun mah zah cu dollar mah zah kan pek lai timi cesa hna khi kan lo tawn. Cucu mipi nih inn pakhat a kangh Hakha kan khualipi inn pakhat a kangh a rawh sual zongah nangmah inn zong si kho i keimah inn zong a si kho. Dothlennak a tuahmi hna zong dothlennak a tuahmi inn zong a rawk kho ve i kan mipi inn zong a kho ve ti zong kha mipi nih nan inn le nan lo nan siaherh lio caan ah khan kan inn le kan lo zong kha nan siaherh ve ding ah khan nan hnak kar te ah khan na kan tanh chih ve zong kha ka duh ve mi si. A fiangmi cu dothlennak a tuahmi nan ralkap hna nih hin nihin ni tiang ah kan mipi inn pakhat hmanh kan khang rih lo i ralhrang lawnglawng nih hin vanlawng in maw hriamngan in maw a khangh hrawh te dingmi a si i a khanghmi zong a si fawn ti zong kha na kan ruahpiak chih ti zong kha nawlchih kaan duhmi hna a si. Inn le lo nan ngeih ve bantukin inn le lo kan ngei ve, chungkhar nan ngeih ve bantukin chungkhar kan ngei ve i kan nupi le kan fale le kan chung le khat ruahchan cing nain khuazei dah kan zampi le ti tiang hi nihin ni caan ah kan ruat kho ve rih lo. Kan ruah khawhmi cu zeitin dah Hakha khuapi kan lak khawh lai i mipi hna tem in mipi hna tem tuk lo ding in zeitindah fawizaang dah kan tuah khawh lai timi kha chet chunzan lo in kan ralbawi hna zong khua an ruah len lio si ve. Cu bantuk tein nan inn le nan lo nan hna kar tat i nan chungkhar nan hna kar nan tep bantuk khan kannih zong chungkhar ngai kan si ve i inn lo ngai kan si ve. Kan inn kan lo rawk kho ve kan chungkhar zong tlizaam ve ding an si timi zong kha na kan ruahpiak chih timi zong kha sawm chih kan duh hna. Pumpak in ka siarem lo ngaimi cu kan Chinland hriamtlai ciocio kanmah phu theng te timi lungput kan ngeihmi hi a si. Tahchunhnak ah CDF Hakha nih aa timhlammi kha midang phu nih heh tiah soi an tuah kho hnga maw? A cunglei i kan biahalnak pawl kha heh tiah namneh ah namnehnak a hman. CNA he bia i ruah dih hnu ah CC huap in khuakhan ding si eh anmah lawng khua an khang eh anmah khualipi lawng si lo Chinmi zapi ta a si hei ti phun biachim kan hmang tawn. Hi kong ah fian ka duh ngaimi hna cu a chungpi tiang pur in fiat awk ngaingai cu a ṭha, a ṭha lo nain ramchung a ummi hriamtlai phu he biaruahnak a um peng i okay an ti cio ko. CNA nih an duh lo, CC nih an duh rih lo ti phun ti ṭhan hi chim lengmang hi Chin miphun aa ṭhencheu ciami hmanh hi ṭhencheu chinnak lam a chuahtertu si zong ti zong kha uh, vun chim chih ka duh ngaimi hna si. Ramleng lawng kha biaruahnak ah nan i tel lo i regional committee pawl kha nan buai sawsawh a si ti khi ka hmuh mi si. Cun uh, hika hmun in hin soisel si loin CNF CNA kan pu le zong uh, dirpi awk a tlakmi biakhiahnak an ngeih a hau ti kha ka ruahmi si. Kanmah he tan biaruahnak ah nan i timhtuahmi a ṭha okay an ti ṭung i ramleng RC pawl sin vial ah a caan za deuh rih lo eh ti phun kha cu ngol ah Hakha lak i timhtuah cu a tuan tuk rih eh hei ti ngol hna seh ngol caan a cu cang tiah an ruahnak an ruahnak hei ti kanmah sin vial ah phundang chim an RC pawl sin vial ah phundang chim ti pawl kha cucu lungput cu CNF CNA kan pu le zong an i ṭhin a ṭha te kha ka ruah mi si. Palak bantukin um caan kha cu hlan chan lio lawng a si i atu chan ahcun ki a ki lalo lum a lum lalo in biakhiahnak pakhat aw-aan pakhat in um kha chanthar nun a si ti zong kha siaherhnak tawite he biacah chih duhmi fawn hna si. Hmailei hmailei zei zei kan lawh lai kan hngal lo nain atu ni tu caan tiang kan kan dirhmun si ahcun kan i focus mi cu Hakha khuapi la Hakha khuapi uk ti kha kan i focus mi si ko ruangah cu zong cu cu Hakha khuapi lak Hakha khuapi uk nak ding ca cun tuan deuh ka biahram kha vun chim ṭhan si cun step by step tein timhtuah dingmi preparation kha a biapi bak mi si ruangah cu preparation pawl zong cu timhtuahnak kan ngeih kan ngeih hnga dingmi vialte zong cu atu hi kan ren cuahmah lio si cang i kam khat lei in kanmah lei in timhtuahnak haumi vialte kha kan i timtuah ve lai dot khat hnu dot khat kan kal cuahmah ve lai i kan mipi hna zong nih zalennak kan hmuh khawh nakding caah atu bantuk rethei zaangba taktak in caan pek taktak in tlang a kan au piakmi kan tlang au hna nih an caan an pekmi hi sunglawi nan ngei te hmang cio hna usih. Kan si khawh tawk cio miphun caah i pe chan na si timi te kha caan sau nawn te lak in mun chim ta ka duhmi si tampi ka lum tluang a donghnak zong ah caan ka vun ting kho ṭhan e mi mi chimmi bia ngaih he na nan i harh cio lai i zei si paoh ah tlang au hakhalak nak ding ca i siaherh bia chim si ca khan ho cio paoh nih lungsau thin fual tein kan ngaih piak timi kha van sawm kan duh hna i nihin ni caan tiang kum li chung tangka thawh timi hi a fawi bak lo. Ramchung kan si, ramleng kan si ah ramleng zong nih catiah inn lei ummi nan chung le khat zawtfah zong an um lai. Cun zohchom hau bakmi dollar to bakmi zong an um lai i cu vialte pi nih ram le miphun ca kan Chinland pi zalennak kan hmuh khawh nakding ca i kum li chung kutsamh timi hi nan thinlung cungah Pathian nih rian rian a ṭuan ca a si. Mah lungthin thawhnak menmen in cun siselaw cu mi kha vun hin an thaw ah a za tiah nan ti ko hnga nain CDF kha kan rianṭuannak siseh a dangdang phu dangdang zongah nan thawhmi um lai i nan lungduh khan ning in kan ṭuan khawh lo caan zong i nan thawh khawhmi hna khi cu nan phunzai pah bu hna zong i nan thawh khawhmi khi cu nan lungthin cungah zeimawzat rianṭuannak um cang caah a si i cu zong cu pehzulh tein dothlennak a dih dongh tiang tukum kha kan i timhmi si ruangah hi dothlennak a dih dongh tiang hi ho cio paoh nih lungtho tatho tein cangri hna seh timi kha vun sawm chih kan duhmi hna i biacah ti ding ah ka sia herhmi te biahalnak phun hnih te kha vun leh ta in khan khar ka vun duhmi si i a ruah zia tu vun ka thiam piak te law. Tuan zong i ka pukip siseh cun comment zong ah khan ka hmuh pah len mi kha le nai hrawng kan tlang au i comment zong ah ka hmuh pah len mi bialeh ka duh ngai mi te si. Hakha kan lak khawh i Naypyidaw kan lak khawh lo hin tah zeidah a ṭhahnem? Naypyidaw lak hi a biapi maw? Hiti Naypyidaw lak khawh ṭung lo i Hakha lak khawh hna hi zeidah a ṭhahnemnak um timi kha biahalnak kan cuanh lo biahalnak kan ton ve lengmang mi kha si i Cu biahalnak cu a hmasa bik kan Chinland dothlennak le ramkhel nih hin zei khi dah aa tinh ti khi zei khi dah aa tinh i zei khi dah kan Pu Hrang Nawl in nihin ni caan tiang dothlennak tuahmi nih zei khi dah kan khel duhmi si ti biahalnak nih khin hi Naypyidaw lak le Hakha lak lo kong ah hin a muisam a cuanter khawh hnga ti kha kei ka hmuh khawhmi si. Naypyidaw hi laknak ding ah hin nihin ni caan tiang NUG i NUG i rianṭuannak simi MOD Minister of Defense nih khin nihin ni caan tiang ah hin zeitluk tiang dah a kan pehtlaih ti khi fianghlang kei ka thei kho rih lo i Naypyidaw lak khawh le lak khawh lo nih hin kan Chinland dothlennak cu a fek tam tuk i pekter lo awk khi a si ko lo mu ti khi keimah pumpak ruahnak si. CDF Hakha i kan mission le vision kha kan president le kan CS nih an rak chim bal cang ko i hmasa bik ah Hakha peng ah ral tei, pahnihnak ah Chinland huap in ral tei, a pathumnak ah Burma rampi huap in ral tei ti kha a si. Pakhatnak a simi Hakha peng ah ral tei ding ti hi atu i kan i timhlamh cuahmah liomi cu a si i a pahnihnak hi kan unau a simi CB CB nih hmun tampi ral an tei ve cang. Chinland huap in ral tei ding ahhin Hakha, Thantlang le Tidim lawng aa duh cang i a rauh hlan ah kan unau CB zong nih Tidim an lak ve lai. A rauh hlan ah Chinland pi hi a luat hmasa bikmi state Burma ram chungah a luat hmasa bikmi state pakhat pi kan cang lai ti khi pawngkam boruak cuan in mithlam a cuangmi cu si. Kan Chinland rampi kan luatter khawh ve ahcun wa bantuk in self determination a ṭhawngmi ram kan ser lai i cucu kan Chin dothlennak ah kum caan saupi kan rak khel lengmang mi a muru cu a si ko lo maw ti khi kei ka hmuh ning cu a si i Naypyidaw le Yangon le Mandalay lak le lak lo kong nih hin a fek cu a kan tuah ve ko lai nain zalennak ram sernak ding caah kan pawngkam ram kan innpa ram hna zong he chawleh chawhrawl tuahnak te pawl ahhin lam a awng ve ko lo maw ti khi kei ka purhtah khawhmi cu si. Lak a hau lo tinak a si loin an lak khawh ve ahcun a ṭha chinchin hnga i annih an lak khawh rih lo i kannih kan lak khawh dih cang zongah zeidah a poinak um tuk hnga maw ti khi pumpak ruahnak le fianhning cu a si. Cun CDF Hakha lawng nih Hakha hi nan nam taktak lai maw? Nan nam kho lai maw? Alliance nan ser nan sawm hna lai maw? Alliance thar nan ser lai maw? Ti pawl kha a si i hi kong ah hin cun kan president bia lila kha char ṭhan ka duh ve i inn ngei tinak in hmun le ram ngeitu kan si caah kanmah lei nih thilri tlamtling tein ngeih hmasa cu kan herh i 100% a si khawh lo hmanh ah a tlawm bik 75% tal hi cu kan i timlamh cia le i khon cia cu a hau hrim. Kan Chinland dothlennak tonbia hi kan dawi ṭhan a si ahcun 1988 in 2025 tiang ah hin zeibantuk hriamtlai phu hmanh nih amah lawng in khua pakhat ral a tei kho bal rih lo. Nihin ni caan ah CNA CNA tiah kan ti hna i Chin, Chin National Army pi si upat lo awk cu an ṭha lo. Kanmah hlan in dothlennak nun a rak i pe cangmi e temtuahnak tampi a imi cu an si. CNA lawng ral teinak siseh cu tuanpi ah kan rak i fon dih cio cang hnga timi kha hlanpi kan rak au lengmang mi si. Kan mi pumpak zong nih ka soi hna selo cucu ka lungput si. CNA lo in ral tei khawh si timi hi kan unau simi CB zong nih tam tuk latwe in action in a kan piahmi si cang. Cucu cu thangmang hi CNA thangmang he timi hi kan chim lengmang si cun ramchung umi nih ma CNA he ti hi an chim hnga ramleng mi nih zong khi ka ruat ngai i thi sining hi dothlet ngai ngai kha hau ngai nang thangmang kei thangmang ti kha atu atu ni caan ah EL chance ti lo. CNA lawng zong nih khuapi la kho lo i CDF lawng zong nih khuapi kan la kho lo. Nihin ni caan i Chinland chung hriamtlai mi CNA siseh, ZRA siseh, CDF phu pawl siseh, CNDF siseh, anmah lawng in an khuapi an la kho ve cio lo, khua pakhat an la kho ve cio lo. Phukomh ser cio kha si ko i kan sin ah phukomh ser la sawm peng a haumi kha kan si cio ko. Cucaah cu CDF Hakha lawng nih an i tim nan kan timi kha cu kam khat lei ruahnak lawng a si ti kha kan dirhmun fianh ta kha ka duh fawn. Ruah awk a ngai pakhat a si ve mi cu phukomh kan ser tik zongah hnu lam hai ṭha tein kan zoh thiam ngai cu a biapi ngai ti kha kan ton ciami tuanbia nih a kan fianh cangmi thil tampi um. Aa neih bik ah MNDAA nih Lashu khualipi an lak lio ah zeitluk in dah an mipi le an ralkap hna nih an tuar lai i nunnak zeizah ko dah an thap lai. Cun chawva in tah zeizah liangluang dah Taisi ṭhana cio pakhat pi laknak ah an dih heu lai. Kha vialte cu China nih pressure a pek ciammam hna i SAC sinah an ap ṭhan ko. Cucu kan ton ve sual nak hnga lo ralrin ding ah biapi ka chiahmi thil si. Alliance ka ser tik zongah cu alliance ka ser hngami phu kha an background le si ti tiang kha kan zoh khawh ngai hau i cu MNDA nih an tonmi Lashu thil a cangmi kong he pehtlai in kan Chinland chungah kan tong ngai lo ti chimh awk a ṭha lo tu lio kan boruak ah. A puan palau kan vun chim ko i dikthliar kan mipi zong nih kan boruak kha tampi nan i fiang ko lai. Cucaah cun alliance kan ser khawh ahcun a ṭha i ralkap thazaang kan tam deuh lai. Hriam zong a tam deuh lai i milu kan tam deuh ahcun lungthin zong a ṭhawng deuh hrimhrim lai caah alliance ser cu thil ṭha a si i Hakha khuapi laknak ding ca zongah phukomh ser cu kan herh hrim ko ti kha kei ka hmuh ning cu a si. Cucaah cun kan mipi hna kan bia hram kha chia ṭhan usulaw Hakha lak a tuan tuk lo tuan tuk lo timi kan buai len asan hin Hakha lak nak ding ca zeidah kaa timtuah lai timi zong kha kanmah pumpak cang timtuah ang hin a si. Ka chim cang kha Hak Chinpi Chinland huap ahin Chinland bantuk in hin ralkap thazaang a dermi le milu a tlawmmi hi KIO le KNU le AA le a dangdang hriamtlai phu pawl khi an khualipi chungah khin ralhrang thazaang der le milu tlawm le zei ngai rampi huap in hrambunhmi a um lomi khi siseh cu tuan tuk ah an lak cang le kannih kannih hi kan theih cio bantukin phu khat te ngai ngai a dirmi kan um lo tikah phu khat fonh cio kan si cu diversity cu zeitindah unity in diversity ti khi kan ser lai timi tu khi i zuam tu khi a ṭha deuh ti khi ka hmuh mi si nang phu kei phu thengmang kan ti si ahcun hi hnu kum zakhat zong kan tei lai lo cucaah cun i el chance ti lo he atu he comment ne Hakha lak za rih lo ah Hakha inn tung ka ngei lo natein Hakha lak cu tuan deuh rih tiah timi pawl he a chat te a kan kham mi pawl Hakha kan lak khawh ti ti Hakha kan lak khawh dih hnu i ara nan ṭhawng ngai ka ruah ning leng in nan lak khawh ko ti men men nan bia nih hin nan phunzai mi bia he a rulh kho te he ma kan cohlang kho te he ma te zong khi ka ruah ngai sorry ti men men nih hin nan bia he a khavar kho te he ma te zong kha ka ruah ngai mi si cucaah cun ho cio paoh lungṭhawng thinfual tein ṭangṭi hna usih nu bu kan si ah a kenkip mi thlacam phu hna zong na thlacamnak he Pathian nih a theih i thongtla hna caah thla nan rak cammi fakpi in ruat u nih thla nan cammi zong nikum ah a theipar kan zun cangmi kha si i cucaah cun Hakha lan ding ca zong hin thlak fakpi kan campiak rih u nan kut samh cio rih hna sih hau cio paoh lungthin khat tein kan Chinland pi he ram Burma rampi huap ah a luat hmasa bik mi state a ser hna usih Hakha khualipi zong kan Chin Burma ram cungah a hmasa bik khualipi a la khomi phu ah ser hna usih law hawi tuah dih hnu ah tuah ding si loin hawi hlan ah tuah hmasa bik phu si ding zong kha hau cio paoh i tim hna si timi kha sau nawn te biacah tak vun duhmi si tampi ka lawm na zate cungah.